Yodibana wasigqiba. Omoyeni. Ithi dlala indlebe ndihlalutye, ndithi chu ngcembe ndingcambaze, ndikucangcathele lithambeka, ndikucocisele inkcubeko, nawo ngcamle kwingcinga zale njikalwazi embongi ingqondo ngolwazi lolimi lakwantu, ingcaphephe uqobo lwayo, ingcungela buqu mthimkhulu ziqu zimakhulukhulu camangu ndagotisa mzontsundu. Eneneni imali ingcambu yenkohlakalo, amadoda angcwatywa mihla namalanga, inqwaba siwakhaba umrhaja qengqa ugoda nabela uqaqaqa sutya kukufa ngenxa yelifa. Ubalumkela abasetyhini, uthando lwabo lemali lubenza bakhohlakale, loo nto ayimfihlakalo umjongo umntu amazimanye ngeqhina lomtshato naye. Kukho isiganeko esidala amanwele kumzimba ndakusicinga. Qhala mhla simbi sehlakala esahlela usapho lukaMhlekazi uHlathi. Kwathi ngolwesihlanu ndobahlola ndakhuza umhlola xa hlaliswa phantsi indoda yambozeleka ngokuhla kalamhla yahlalityelwa ngomba kuba ithe isazingela intlantsi phantsi kwesiziba ithe yafumana umzimba wanyana lwapha ekhaya. Kuye kwacaba la ntokazi wancumsana naye nesandla kwesi sehlakalo. Ithe yakuvela kumantshi wesixeko yayityekeza yonke inyaniso yabe isisitsho ukubana umfi imnike idliso ukuze amzeke sogqibagqibe ngaye ngokuphazama kweso. Umxhwili wamonzakalisa wamlahla kwisiziba waminza wasishiya silila kalusizi ithwele kanzima kweli labadla amazimba ngeenjongo zofumana ilifa. Isijwili sasisithi inyembezi sitsho kumzali xa efumana umzimba wexhobo nezixande zisixhenxe zamanxeba. Yina isoze yaxola intliziyo kwelungxubevanga lengxuba kaxaka esenze simdaka ngaka esenze amantombazanyana. Amadika wetyala ndimalele mdleji khama mama wazizibili. Uwa. Ndafowashika.